dita, ayanna dita, ayanna dita. Ate, gawin na eh. Ay! Dignilka na eh. Linglingka, dakkelan ta matam. Tanga ka. Sere. Nakarin ka met gayam eh. Ngarud, nakaturogak. Aya. Adda koma garud man ti ipabasak kaniamon. Kalokuan man aran? Haan. I-try ka lang no gana tatta ken no nalaing ka latta ti agbasa. Ayusom, kariringko. Pakadanognak nga ti oras no kuamo, ayusom. Oh. Basaem man garud ti na. Ania premio? Ikankano ka ti kua, libre ka to no bigat. Libre na? Wen, siak ti libre no bigat no mabasam lang nga itoy. Basta, ayanna dita. Ay, mulingling. Kaya ka na eh. Ayanna dita. Ala, nagdakkelan ta nakasurat. Dim ammo no ayanna na. Atan eh. Tangtanga ka, oh. Nakalaklaka lang nga ipabasak, dim pay ammo. Keso babasaek na ayanna dita. Ala. Nadakkel nga surat. Dakkel pay ta letra ngem ta matam. Bagak ka, nakalulukon, ta kariringko, kunak. Kuna man no nalaing ka agbasa, ipagpakayag mo di elementary, di elementary, nakalalainga. Wen, basin English na ko pa di Pilipinas subject. Apay, apay, girl, di ka mabasa na to, eh. Nakalalainga. Ayanna dita. Oh. Ala, talaga mulingling ka. Dadunsa pa lang may imukat na ngamin ta matam, so nga, dim pay mabasa, may ati mo. Kargak amin ta gumua to, ino, lukon na. Padakkelem ta matam, ta mabasam, kailangan. Kunada, lukkuamon iti nabarto, haan lang ti barbaro nga riing, ta baka maawanan ka nga di na oras ta agunggi na. Tanggapin lattan nga di man magbasa, di lang. Ayanna dita! Kaya ata garud ne. Keso ngarud, ayanna dita. Ala, atay garud ne. Isu ngarud ti nakasurat. Basaem ulit. Ania ta? Ayanna dita. Nala. Ay, ala, mulunglong. Sika ti mulingling. Bulad ta gumua. Adda ta sanguanan rin, tanga. Disnugon ka. Ayanna dita ngarud ti nakasurat. Mulaggat pay ta matam. Ipakitam ta matam. Ipakitam ta kinamulagat na ta matam. Ipakitam ta kinamulagat ta gumua ni. Ayanna dita, ayanna dita, oh. Tanga. Ayanna dita. Kaya ti garud ne. Isu ngarud nakasurat nga, ayanna dita. Mulingling ka talaga. Ay. Siak pay ti pabasulam, pabasaen ka lang, tanggapin kami nga dim ammo agbasa. Basaem, ayanna dita. Kaya ata ne. Nakadakdakkelan, dim pay ammo, bakitang ka. Kasano ya ag-explain ti mulunglong? Ayanna dita. Sika ti mulingling. Ay, dagmel. Kitaem, nga adda ta sanguanamon, dim pay ammo. Dim pay mabirok nga innana dita ti basaen. Isu, wala nga kang kalaing ka, kakutit idi ti tugaw idi, kua, eskwela ka. Dambel. Ay, siak pay ti dambel. Ayanna dita, nakasurat na. Atan eh. Tanga. Mulingling. Dagmel ka, oh. Dakkel ta matana, di na ka magbasa. Dakkel ta gummo ko. Naman amin ta gummo ti utak mo, no? Di ta utak mo. Ta matana, no? Sa serbina. Ipabasa na ko, nakalala ka na, ayanna dita. Kaya atan eh. Makitam to pay ata, nagbassitan nga iit dita ki, ati ni, dim la makitam. Makikita na eh, imbabasam na, ayanna dita. Kaya ati na eh. Ay, dagmel ka. Ay, dagmel ka. Sika ti mulingling. Mawata ka, unta, kutik ka ti, ide, ti eskwelahan. Kutik. Basaem! Ayanna dita ngarud! Mangluklukon sa atan. Ay, dusno, sa taon mo, duro-duro. Dat talaga, Rudol. Mas la manglukluko ka. Ilibrenak ton bigat, nabasa ka, oh. Dimi makita, no, na di basaem. Kay ayanna dita! Dati garud ne! Ay, tanga ata na eh. No di mabiro, no, na di basaem, makin nga libre, ano, bigat, tanga. Tanga, ayanna dita! Ayanna dita! Ayanna dita! Ati garud ne! Ay, dagmel ka na eh. Mulingling ka, dakkelan ta matam. Tanga ka. Sika ti tanga. Agpabasa ka. Pagpabasaen ka lang, Rudol. Dim pay malibre. Ayanna dita ne, ti nakasurat ni. Kay ati garud ne. Ay, tama ko na to, nakatangtanga ka. Ayanna dita! Dakkel ati ne! Ay! Mulingling! Gong! Nagdayl. Mulingling ka na, dakkel ta matam, dim pay magbasa. Ayanna dita, kunana lang ti nakasurat, ay. Tanga.